O'r cystadlu ni fan hyn ynghylch y Defaid ar gyfer ail ddiwrnod y sioe. Mae bryd sy'n aml yn syrenu yn ein cystadlaethau carcas ac wy'n tew ni. Ie, y bryd siapus a chyhyrog y Beltex. Ac yma wrth fy ochr i mae cynfeiriad y gystadleuaeth hon, Hwrdd Hughes o Tynno Hir Machynlleth. Croeso ato ni. Ie, so mae'n mynd iawn. Iawn, diolch. Wel, ti wedi beirniadu'r gystadleuaeth hon, so fi'n credu bod ti'r person dylfrydol i'n tywys i trwy'r cystadlu. Do, mae sawl blwyddyn ys pam nas i gysur anrhydedd i ferniadu, ond pan ti'n dod i ferniadu mewn lle fel un, mae yna'n anrhydedd aruthrol ac mae'r diwrnod ni'n yn aros yn ynghofi a mi neitha am blynyddoedd lawer. Nes ti fwynhau e? O, do, mae'n straw, diwrnod ni, do. Ac yma nawr yn y dosbarth yr Hwrdd Blwydd, mae yna gwbl i gael, mae'n dos yma rhyw 10 dwi'n meddwl yn y gystadleuaeth. Oes, mae Hwrdd Blwydd, oes, mae rhaid da iawn i gael yma, a pan ti'n dangos Defaid yn y sioe yma, mae'r safon wastad yn uchel iawn. Ac i dechrau o'r pen draw fan Cofale, Growcot, mae'r safon drwyddyn nhw i gyd yn rhaid da iawn o'r y teg iddyn nhw. Ie, ti wedi llygadu'r hwrdd yma, i ti? Do, mae'r hwrdd yna i fi, mae fe'n sefyll allan, ti'n bod, mae size power a fel mae fe'n sefyll a fi'n rhywun sy'n licio pen dau ar greadur ac i fi mae'r pen glas na'n dod trwyddo ar yr hwrdd na. Mae fe'n rhywbeth dwi definitely'n edrych amdano. A hefyd, mae'n rhaid cael y siap ar y pen arall yn ddysau. Yn amlwg. A mae Aled Grocod o Swffrwd fyna Glamorgan, mae wedi bod wrthi ers blynyddoedd maith. A mae wastad yn gwybod sio mae troi nhw mas, ond hefyd i harddangos. Achos edrych arno fyna, reit? Mae wedi rhoi rhyw fath o ongl yn diwedd, bod y beirniad yn gallu gweld o bell. Mae'r gweddill yn wynebu'n syth yn mlaen, a mae wedi rhoi rhyw ongl yn diwedd. Mae Aled yn showman heb i ail. Mae'n gwybod yn iawn sy'n mae dangos creadur. A drycha fel mae'n rhoi ei sefyll fyna nawr. Mae'r sefyll a'i ben yn pwyntio fyny rhyw ac yn sefyll allan ar ben ei hun, dydy, look at me type o beth. Ydy, tricks of the trade. A mae hwn yn naturiol i weld yn dylai ben yn uchel. Ydy, mae o. Mae'r Beltex yn gallu dieddol o roi pen nawr weithiau, ydyn. Mae hynny'n tynnu achos mwyaf mysli ydyn nhw. Maen nhw'n dieddol o fynd sefyll bach yn ei crwb falle, ond mae'r hwrdd na'n sefyll yn dda iawn war y teg. A Aled wedi ennill pencampwriaeth yr adran yma sawl gwaith yn y gorffennol. Ydy. Ond wrth edrych ar hyd y cylch, ni'n gallu gweld, mae'n amrywiaeth o liw yma hefyd, yn ysaf. Mae'r lliw yma wastad yn bwnc trafod, ydw. Mae'r rhaid wneud yn dywyll, mae'r rhaid wneud yn ole. Oes. Beth yw'r pwysigrwydd y lliw yma? Wel, dyw e ddim pwysigrwydd o fe, rili. Mae just preference be mae'r bridiwr yn licio, rili. Mae rhai bobl licio rhoi y lliw, mae rhai eraill ddim yn lliwio dim o gwbl. Ond mae tamau bach o liw yn neud y creadur sefyll allan. Newedig pan mae'r beirniad yn dod rownd, mae'n gweld, mae hwnna sefyll yn y co wedyn, pan bydd o'n mynd lawr y lein. Mae'n cofio fi nôl at rhywbeth sydd â bach o liw yn fe, falle, ti'n bod? Bach o fake tan, fel ni'n licio rhoi arno weithiau. Ie, ti'n iawn, ie. Ond mae fe'n, mae paratoi yn ifel ar gyfer y sioe, fel mae priodferch yn paratoi ar gyfer ei ffilm mas, neu fe mas i ryw barti, yn dwi? Ydy, ysdi, chi gawn bod e. Y make-up i gyd. Anyway, ar y pwynt yna, newn ni adael i fan hyn o gylch y Defaid. Tra bod y beirniad yn mynd trwyddyn nhw, Mr Jock Macmillan o'r Alban. Ac fydden ni'n ôl i weld pwy fydd e'n gosod ar y brig yn hwyrach mlaen. Beirniad Mr Jock Macmillan o'r Alban yn mynd trwyddyn nhw nawr. Mae Cathy Gythrel yn nosbarth yr Hwrdd Blwydd Beltex. Ie, a mae'n rhaid da, mae'n does Meinir. A fe wrthi mynd trwyddyn nhw wan, ac o hynny nhw as. Ie, mae'r hwrdd sydd o'n dewis i dal i fod yn top o lein fan co, so gwneud i weld sydd bydd i. Nes ti llagadu'r hwrdd yma o'r cychwyn cyntaf, yn rhywbeth? O iddo Aled Grocod, Swffrwd Glamorgan. A wedyn, yn ail, ydyn ni hwrdd o'r Ynys Môn? Ydy, efo Alun Evans fan'na. Wel, Alun Bwdwrdyn fel mae pawb yn ei nabod o. A wedyn yn drydydd wedyn, mae gen ti... Tyxels Griffin. Ie, na ti. O Pen-y-Bryn Conwy. Ie. Mae'n edrych fel petai ni wedi gwneud i benderfyniad. O, wedi gwneud i benderfyniad, Meinir. Wel, hefyd, ti yn feirniad o fri. Fel anes i dy gyflwyno ti'n wreiddiol. Ie, na ti, fel na fo. Ie, ydy. Wel, oedd yr hwrna yn sefyll allan, doedd. Dim dawt am ni. Ti'n gweld y gynnal iawn pan ti'n dod i fernadu mewn sioe fel hyn.
pan ti'n gwylio nhw'n dod fewn i'r ring, ti'n pigo nhw allan fel maen nhw'n dod fewn i'r ring. Yn aml iawn, mae rhywbeth yn aros yn dylygad i. Ac yn 9 gwaith allan mas o 10, hwnnw sy'n endio fyny ar y top. Wastad dilyn dy gut feeling maen nhw'n gweud, ydy fe? Ie, wastad, ie. Diolch yn fawr iawn i ti hefyd. Na, i fynd i gael sgwrs gyda Aled Grwcot, sydd yn dipyn o gamster ar yr ddangos. Mae wedi cael llwyddiant ysgubol mewn sawl bryd yn y gorffennol. Wel, Aled, congratulations! Thank you. Well, this is an annual event, isn't it? Yeah, but it depends which breed, because you're showing a few breeds. Yeah, we've got a few that we bring out, so it's always a good challenge. And what's this tup you've got? There's a homebred Shearling ram. I'm quite proud of this one. Hope he's got a big future ahead of him, so we'll just see what happens. He's sharp and stylish, isn't he? Very flashy, very modern for the breed, very upright, mobile, so everything I was hoping to breed. And you've won the Champion of the Beltex a few times. You're a step closer this year again. Twice before, yeah, so we've been very lucky, so we'll see how the rest of the day goes now. Llan gwerchgar mawr. Thank you. Da iawn.